Feabhra chéantaine, cuimhín an seo compordach in the Christian. A gcónaí an seo táimid chun críochnú suas le mí Feabhra. Táimid beagnach isteach I mí Márta inis. Táimid chun fécinn do raig cúpla den achtraí spéisiúil atá chun tharlúnt I mí Márta. Ach chun tosnú táimid chun críochnú suas le Feabhra agus freastal siar cúpla den rudí simúil atá ag teach suas ag deireadh an mí seo. Nuair atá an grian ag titim ina lí ó an lá seo a raig beag satan imethe ó an spéir istíthe nuair atá an ihe ag tosnú. Tá Jupiter fós ann beag Jupiter fós ann go luath istíthe a ggur cúpla seachtain fós ach táimid fós anna luath istíthe inis tá dhábalta beagáinín den solas sin ó an grian fós a eiscint agus tá Jupiter hena féin ag dul dro titim ina lí. Tá Jupiter níl Jupiter déarach go lár an spéir inis, ní beidh Jupiter thuas a ggur leat den ihe beidh Jupiter ag imeacht níos lua agus níos lua ó an lá seo a raig. Agus tá an ghealach an sin táimid ag fécinn ar an dara lá is feithid. Tá rud ag an simúil meall ar an dara lá is feithid agus na léitheanta sin ach beidh an ghealach is lú an mion ghealach nó an micro ghealach. Massam go bhfuil micro ghealach beagnach níos crinne ach bearlam mion ghealach is ghealach beag atá ann. Táimid ag fécinn ar an ghealach an seo ar an ceithre lá is feithid. An ceathrú lá is feithid agus tá an ghealach 9.8 faoin géad lán. Sin anna lán agus má fearamíd ar an fad cé go fuide is a bhfuil an ghealach uain níos mó ná 400,000 kilometer. Sin an puinte is fide a bhfuil an ghealach ábalta sricint ó an domhan ó 400,000 kilometer uain go dtí 350 kilometer uain. Agus dábhrí sin, ben méid ag fécint ar an ghealach lán ag an am céine ina bhfuil an ghealach is fuide uain agus dábhrí sin beag an ghealach cóú is a déach sé cóú is a déach sí a bheith. Tám tar éis é sin a clúdú hena féin tá seo beagnach an lán agam as béarla agus as ghaeilge massam meall ar an ghealach agus an athrúcháin idir an ghealach is mó agus an mion ghealach nóir tá an ghealach Cónocht uain nó fuide uain. Táimid ag bag a raig inis go dtí maidin. Mar go bhfuil an Pláinéid dearg Mars nó Márta agus Venus an Pláinéid sais bán dearg nó aráiste an Pláinéid is gile san spéir. Tá na burtacha anna Cónocht le chéile ag an am seo den mí. Agus sin é Venus ag teacht suas agus nu mí dábalt Márta eiscint in éair. Tá sé ann si a ggur Venus sé a ggur Márta orintanta tá sé dachar cumad é sin crin in intin ach sin iad an Pláinéid is gile agus an Pláinéid dearg ceann den na Pláinéidí is cáú. Ach níl mí dábalt é sin eiscint. Tá Venus có geal bhfuil mí dábalt a Venus eiscint fiú nóir atá an solas sin ó an grian ag teacht suas san spéir agus Sios an cahar dábhrí sin tá trúlú solas ann freisin agus níl míad ábalta an Pláinéid dearg a eiscint an seo. Brú míad amach faoin tua seans go bheith míad ábalta níos mó a eiscint nóir tá níos trúlú solas san spéir. Tá Venus anna geal an sin ach fós béidir mátá an ábhar sin beagáiní níos irde mátá crown nó rud éigean idir slí nó fergan a beag nó cá massam ní beag dhábal do Mars a eiscint an sin ach anna Cónocht go dtí an talamh sin é an Pláinéid dearg ach nóair a éiríonn siad beagáiní níos irde san spéir beag Mars imethe agus beag Venus fós ann. Tá Venus cógealg be míad ábalta Venus eiscint go héasca fiú nóir atá an grian beagnach suas. So siomíad lethóir tar éis seach tá gach rud eile imethe ach má fearnaíonn má fearann tú isteach an sin anna Cónocht fós tá Venus ann. Ná úsáid telescóp ná buint úsáid as telescóp chun é seo a dhéanamh beag an numad solas ag teacht ó an grian ag an am sin den lé. Táimid chun freastal ar páirt eile den domhan áit ina cóirgumíochmid ábalta an na gá Pláinéidí sin Venus agus Mars a eiscint beagáiní níos éasca. An táimid ag brú isteach an seo go dtí lár an Afric anna Cónocht go dtí man cearcail. Má tá tú ag fécint ar mappa cosúla seo léirscáil den domhan. Na átainna atá anna glas. Na átainna sin iad na páirtna a bhfuil ar an man cearcail. Na ganamhlach sin na átainna anna tirim tá siad ar gá héamh den man cearcail. Ní bíonn na ganamhlach ag an
díreach an man cearcail. Tá míid an seo I lár an Afric, tá an grian fós suas, ach an man cearcail, nóir atá na Pláinéid ag teach suas man, tá si beagnach díreach os cion an grian. Seachas ina bheith ina lí cóngrach dí an talamh an sin a feicimid iad nóir tá míid in éireann nó áiteanna eile a bhfuil fuide ó an man cearcail. Má tá tusa thíos I Brazil nó I lár an Afric nó I partna de Indonesia Ilan Java mar hampla, beg na gá Pláinéid sin cóngrach le chéile san spéir. Tá seo fós an spéir amach faoin tua, tá a lán donna áiteanna díreach an man cearcail mar tua is foréist atá ann is cuilte te agus fluch an cuilte báiste neadidir an focail cearta go nóméid seo tá níos mó folklór gom a gcóir nábhar atá san spéir seachas na ábhatá siús an seir an danan ach fós fiú mátá tusa I cathair olmhór a bhfuil an man cearcail fiú well neadidir beidir mátá tú a Singapore chur míad isteach beagáí níos mó trúlú solas ní dhéanam mé seo go minic. Fiú le níos mó trúlú solas cosúla cathair a bhd níos mó ná carcaig beidir cosúla Singapore níl me se tar éis freistal Singapore riamh ach tuigim gur cathair anna mór atá ann sin iad Venus agus Mars díreach in aice le chéile san spéir. Tá sin ag teach suas beg Venus agus Mars anna cóngrach le chéile maidin ach ní beimid ábalta é a eiscint ó éireann agus níl sé sin cosúla na orú an grian nó orú an galach orintanta caiigh tú bugad go dtí áit éigean difriúil an domhan chun na orú a eiscint cinnte. Ach le seo le na Pláinéid seo tá tú ag ahrú cé go cóngrach dí an man cearcail ina bhfuil tú. Seachas cé go fuid a timpeall an domhan ina bhfuil tú. Níl míad ag bugad trasna ó chéh a héh tá míad ag bugad a síos ó bunga bar. Sin difriocht idir na gá chás sin. Ag caint míheabhléir orú agus orú an gulach tá míad chun brú raibh gáin. Má tá míad ag fécint isteach mín Márta tá cúpla rudí deas ag charlúint I míad na Márta. Beg an Pláinéid Mercéir ag teach suas san trónóna nóir atá an grian ag dul ina lí anna dachar a eiscint ach sin faoin gulach faoi Jupiter díreach os cion an grian sin Mercéir. Gáin níos irda an sin fiú agus beg tú ábalta eiscint. Well, dearm beg tú ábalta eiscint tá seans máach go beg tú ábalta eiscint tá Mercéir anna beag níl Mercéir anna gheal tá Mercéir an Pláinéid is dachar le heiscint a bhfuil tú ábalta eiscint le asúla ná. Tá Neptún agus Uranus beáí níos dachar le heiscint. Sin Mercéir Jupiter an gulach beg tú ábalta Mercéir eiscint nóir tá míad leislí tríd mína Márta. Nóir tá míad níos fuide tríd mína Márta an fetheú lá seo an Cónocht seo an lá ina bhfuil an lá agus an ihe an méid an fad céine. So tá míad tar éis fécint an green stad go háirtha green stad an géire nóir atá an ihe anna fada agus tá an lá anna gira ach an Cónocht agus tá ceann amháin a gcuin I mí Márta tá ceann amháin a gcuin in san fór agus ceann eile a gcuin in san César eile beg gá Cónocht a gach blian idir na gá Greenstad. So seo an 6 grian 6 lár an spéir. Níl an grian ag a puinte is lú, níl an grian ag a puinte is irda. Agus beg an grian ag teach suas díreach san urthair agus ag titim si is díreach san iarthair beagnach díreach nos má tá míad ag feabhra isteach an sin beagnach díreach an puinte den compás. So seo lá speisialta fós beg sé anna well beg sé anna cosúla go ná lá ach má tá sé arólas agad tá sé arólas agad má tuigeann tú. Si an Cónocht beg an ihe an nocht cófad le an lá Cónocht. Tá rud éigean eile ag teach suas ag deire mína Márta. Tá míad chun fearra isteach an níis as Gaeilge, nílam chun fearra isteach as béle go dtí go bhfuil míad beagnach ag deire an mí mar go tharlíonn sé ag beagnach deire an mí. Tá míad an seo an fethe
Carú bheith cúgu cag sé bheith an ihe den gealach lán, measam bhfuil ní draganí níos cónrach an seo in éireann ar an bheith catharú, sin nóga 9.8 tá sé dachar a bheith níos cónrach í lán le sin muna bhfuil tú céad faoin géad. Agus má brúmí tríd an ihe sin an gealach anadas nóga 9.9 faoin géad lán sin ana lán bemid ábalta an gealach eiscint mar sin ag deire mí Márta, agus má brúmíad a roiig go dtí beagnach go dtí go titan an gealach beagnach ina lí ar an taobh eile den domhan. Neadar an bemid ábalta scá an domhan a eiscint ó seo in éireann. Tá an idirlíon tréisrálam céad faoin géad lán an seo in éireann i mí Márta nóir tá míad beagnach ag agus sin é. Neadar an bhfuil tú ábalta é eiscint, ach sin é scá an domhan ag teachtasteach ar an gealach. Beg sé dacréis sin eiscint mar go bhfuil sé ag chur lúnt nóir bhfuil an grian ag éirú ar mad nóirtá an nóirtá an grian ag teach suas agus dábhrí sin, well sin an grian ag dul té fér de crown, ach dábhrí sin be beáín solas sa bhreis an spéir. Ach rís, má brúamíad trasna go dtí puinte eile den domhan agus massam gurbíd an Ilan Galapagos siad na áiteanna is fearr chun é seo eiscint. Timpeall an sin, níl sé anna éasca iad eiscint ar an léirscáil seo, timpeall an sin, cá bhfuil an gealach sin agus má fearmíad isteach an seo a rís beagnach ar an máncearcail. Cógamíocht míad ábalta scá an domhan a eiscint ag teacht suas. Well, bhí scá an domhan ann. Ní orú an gealach omláin é seo is orú penumbral é, sais taobh de scá an domhan ag trasnú an gealach. Agus dábhrí sin ní ag an gealach darug ach sais bán darug. Tá tú ábalta an sais dá ceart eiscint an sin agus má brúmíad a roiig tá tú ábalta é eiscint a beáí níos doracha an sin. So má tá tú ar an Ilan Galapagos, fiú má tá tú i America, má tá tú i California nó áiteag an cosúla sin, beg tú go bra, sais éon áit an sin chun na féarna sin, beg tú ábalta an orú seo a eiscint ach ní orú omláin é. Sin cúpla den a rudaí bhfuil ag teacht suas mí Márta agus cúpla na rudaí ó bhfuil fágta ag an am seo i mí Feabhra. Be mé thnáis le seo as béirle ag caintrid cúpla na ábhar seo ach muna bhfuil tú ag fécint ar na scanán na seoanna Gaeilge níl tú chun an orú a eiscint go dtí go bhfuil míad i mí Márta, so sin rud éigean a gcóir na daoine a bhfuil ag fearr orm as Gaeilge go háirithe. Gur míle maithagad as ach éisteachlumm más má leat an video seo agus an sais ábhar seo na topací seo den cinnta go brún tú an canapa like agus dhéon listáil leis an cinál YouTube seo agus má tá seansa go freistal ar creepybeanscontent.ie tá tú ábalta léamh de gáin méir na show seo freisin. Gur maithagad agus is dólam go cill mé sibh an céad eile.